Wowe warambiwe no gusenga? Abacira umugani wo kubigisha ko bakwiye guhora basenga ntibarambigwe. Aho ni muri Luka 18 umurongo wa mbere. Yesu na Pawulo baragerageje kuduhimiriza biciye mu vyanditswe vyera ko dukwiye gusenga ubudasiba kandi tutarambigwa. Gusenga ubudasiba si ukuguma usubiramwo amajambo amwe iminsi yose canke gusenga amasengesho maremare cane. Ikindi no kwibariza, mbega urakunda Imana? Umuntu akunda uwundi aramuha umwanya bakayaga, kandi ivyo babikora kenshi cyane. Gusenga nako ni ukuganira n'Imana. Imana wavuze kuyikunda, mbega ko ukunda Imana uyiha umwanya kangahe kugira ngo muyage? Mbega iyo muriko murayaga mumarana umwanya ungana iki? Muramarana umwanya ungana n'uwo mumarana na mugenzawe muriko murayaga? Ikindi nokwibutsa ni uko umugenzi na mugenzi we bahana utuganuke mu ntumbero yo gukomeza rwa rukundo bafitaniye. Ako kaganuke kaba ari ako kumwibutsa ngo ndacagukunda. Mbega Imana yo mwibaza yuko idakeneye utuganuke? Mbere Imana dukwiye kuyiha utuganuke mu ntumbero zibiri. Intumbero ya mbere niyo yo kwibutsa Imana kuko iyikunda, ariko kandi intumbero ya kabiri niyo kugira uyishimire ibikomeye n'ibihambaye idukorera ku munsi ku munsi. Usomye muri Yesaya 62 umurongo wa 6 n'uw'indwi haravuga ngo: "Ewe Yerusalemu, nshize abashibamye hejuru ku nzitiro zawe z'amabuye, ntaho bazocereza ku murango no mw'ijoro. Yemwe abibutsa Uhoraho, ntimukaruhuke, kandi nawe ntimwemere ko aruhuka, gushitsa aho azovyurira Yerusalemu akahindura ishimwe mw'isi." Aya majambo atubwiye yuko tudakwiye kuruhishwa no gusenga. Ntibinakurambire n'umunsi n'umwe. Ugiye imbere y'Imana nturambigwe, biraryoshe kuyaga n'Imana, kuko n'umuvyeyi mwiza, kandi wewe si umucamanza agabitanya ngo areke kukumva no kukwishura. Uyu mugani w'uyu mupfakazi ni umucamanza agabitanya uratubwira yuko uyu mupfakazi yamaza kuri uyu mucamanza agabitanya kenshi amubwira ngo amucire urubanza rumukiza. Uyu mucamanza rero yarahavuye ararumucira kugira ngo amwikize, kubera yaguma aza kumuzigiriza. None Imana izoreka gute kuducira urubanza rudukiza, ari Imana nziza kandi igira neza? Ndakwinginze, nturambirwe no gusenga.